Ketinggalan. Tudung nih, tudung nih. Jadi koboi pikun lo. Bang, bayar dulu. Gampang dah. Ketahuan emang kacang rawan digerakkan. Halo, Ben. Abang. Dari tadi kemana aja? Sama kau manggil abang. Biarin aja. Emang kenapa? Dedi. Dedi. Siapa pesen minuman? Minum apa, Bang? Hah? Minum apa? Air jahe ada nggak? Air jahe mana ada di bar? Hah? Mana ada air jahe di bar? Ya mesti ada dong. Namanya semua pacar harus gitu dong. Emang dari mana minum air jahe? Hah? Emang dari mana? Abis jalan-jalan. Yang itu no. Hah? Temulawak no. Jangan. Air karbit aja deh tuh. Wah. Dari mana aja sih, Bang? Nggak kemari-mari. Ada aja nih, ada. Yang cakep aja dah. Ini. Makanan kecilnya mau? Hah? Makanan kecilnya. Mana? Ya. Iya dah. Yang kecil apa yang gede, Bang? Hah? Yang kecil apa yang gede? Yang gede boleh, yang kecil boleh, yang mana aja. Ah, enggak. Kalau belum mati gua aku kubur tuh orang. Ini. Ini yang kecil. Ini. Makanan kecil. Ini. Kuat gak? Hmm? Kuat. Tahu deh. Coba. Agak halus. Enggak apa-apa. Ih, belum disuapin juga. Allah. Hah? Enggak bulu. Ini namanya makanan kecil. Ini. Kalau makanan gede gimana? Ada yang segini. Butuh udah. Disuapin ya. Hah? Ah, jangan ah. Coba dong. Udah. Enggak apa-apa, nggak ada yang lihat kok. Bukan nggak ada yang ngeliat. Ini sama juga ngebunuh. Ini kan kacang, masa nggak bisa cuma telan gitu aja. Kalau ditelan kepelak ini, sini ternonjol di sini gitu. Nih, makan, Hmm. hirup ini, minum. Coba. Gitu. Ini makan, hirup ini. Hirup. Ini makan dulu nih. Makan. Udah jangan lebih ya. Kenapa? Nggak apa-apa kan makanan kecil. Kemana aja sih, nggak kemari-mari. Ada, dah, tenang aja dah. Ya, ya. Kenapa sih? Nggak usah ngomong gua deh. Kenapa? Gemeteran gitu dia. Udah, minum deh. Ah. Lu, Pi. Cinta kau aja ya. Ah, elah. Tapi bosen deh, Bang, kerja di sini. Bosen. Kerja di sini bosen. Bosen. Ikut abang aja. Kemana? Narik delman. Bosen, Bang, kerja di sini, Bang. Mana bosnya gitu lagi. Emang kenapa bosnya? Diem aja. Diem. Gagu kali. Kagak. Nggak tahu maunya apa itu, Bos. Hmm? Nggak tahu maunya apa. Pokoknya nomor senapan apa no? Ada kerjaan nggak sih, Bang? Banyak. Apa? Hah? Dorong gerobak. Bang, tapi bener nih, beli Ah, yang bener, Pi. Mau begitu aja ya. segitu. Enak, Bang. Hah? Cariin kek. Aduh, gila. Bang. Hmm? Pengen makan dong. Belum punya lagi, Pi. Nggak usah nanyain gituan dong, ah. Emang apa sih? Enggak, ah. Sama abang aja lah. Eh. Eh. Enggak kok kan tidak. Awas, awas. Nggak ketelan, Pi. Ini dirup. Masa tadi mesen. Bukan makanan kecil mentang-mentang. Ya, ilah makanan kecil kacang ini ya kagak mempan. Iya, dicobain dong. Ya. Bang, Hai. Abang mau kemana lagi abis ini? Hmm? Mau kemana lagi? Wah, aduh. Begitu aja. Pi. Apa kabar? Bagaimana dagang maju? Maju. Bagus. Bagus. Mas mau minum apa? Ini makanan kecil nih. Kenapa? Makanan kecil tuh. Siapa ini? Ya biasa dia suka main di sini. Ah. Segala dimpain nyamuk kebon. Dia biasa namanya juga bar, jadi siapa aja boleh masuk. Boleh tempalin, tapi jangan dihargain dia. Emang gua tahu. Mas mau minum apa, Mas? Seadanya di bar gua minum. Apaan dong? Apa aja cuma. Ya. Mabok, mabok. Enggak, minumnya baru sedikit. Biasa minum karbit, mabok lo. Bagaimana kalau bar ini kita tutup? Ya. Kenapa sih? Capnya digarot. Ya. Aku cinta padamu. Ya ilah. So. Apa kelemahan? Kurang cantik aku? Kurang indah aku? Enggak, Mas, ganteng. Aku jago tembak. Iya, tembak. So. Celeng di situ. Ini Mas, ini, Mas. Mas mau makan apa? Iya ilah. Nambah, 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 nambah. Nambah, nambah. Orang miskin, jangan macam-macam. Biarin, Mas, namanya juga orang tamu. Siapa aja kan boleh masuk sini. Nambah, Setek-butek gua mah ini. nambah. Ya nama yang. Ya. Happy. Apa Nanti sih, kena Mas? gatal, kena gatal. Emang gua. Lah. Ada makanan yang kira-kira harganya 100 juta. Ade. Bentar ya, sebentar. Evi, ada makanan yang harganya 2 juta tidak? Alah, pakai jutaan. Kemarin aja naik ojek lo. Evi yang 3 juta. Evi, Iya, Mas. untuk siapa itu? Itu untuk abang yang di depan. Biar saya yang borong seadanya. Evi itu semua, Evi. Boleh makanan, Mas. Evi itu semua berapa? Semua berapa? Semua berapa? Semua. Gimana sih? Jangankan ini, itu aja lu belum bayar lu. Jangan belagu. Udah deh, Mas. Kenapa sih? Kenapa? Minum, minum, minum. Kenapa? Minum, minum. Mau apa kamu? Ya kamu? Mau cari gara-gara? Ah, bukan begitu. Aku makan orang. Hah? Jadi kayak lingsang gua. Makan orang. Udah deh, Mas. Kenapa sih? Apa perlu kita bikin perhitungan di hari ini? Di antara engkau dengan gua? Kau sama gua. Gak apa-apa, komedi inilah. Kamu suka begitu sebenarnya. Kamu itu jangan suka komitmen dong. Hal mana kamu itu justru evaluasi ini? Alah, omong bermacam-macam. Perempuan ini aku yang suka. Kenapa jangan lama di warung? Loh kenapa? Aku juga suka. Jangan sampai aku berbicara dengan dua kata. Udah deh, Bang. Minum aja. Kenapa sih? Ebi! Kenapa sih, Mas? Ebi! Minggir kau. Kenapa sih? Minggir kau. Ngomong Melayu tinggi di pucat keder. Udah deh. Ini di antara dia dengan aku. Aku jago tembak. Pernah aku nembak manusia? Pernah aku nembak binatang? Belum pernah kena. Kenapa gitu? Ya orang kagak bisa. Jual diri, beli diri, apa? Epi. Sayang. Ada apa? Ada apa, Pak Bos? Ini ada tamu, Pak Bos. Ini ada apa rumahnya receh-receh? Ini dia minum. Ya namanya tamu ya dilayanin semuanya. Bar ini tidak ada diperbolehkan orang ribut. Nggak ribut, enggak. Itu namanya. Cuman dia main gitu-gitu aja deh. Masa kau Badung ngomong Romana? Nggak ada apa-apa, Pak Bos. Ini namanya, hey. Koboi hancur lo. Ini koboi dari Pondok Cina, tolong. Mas, Siapa itu? ini yang punya bar sini. Ini. Oh, I'm sorry, mister. I'm sorry, I'm mister. sorry, I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry, Apa I'm kabar sorry. ini? Apa kabar? I'm sorry, I'm sorry, I'm Bapak. sorry. Aku apa sih lo? Epi sayang, Iya, Pak Bos. apabila kali kalian meminum apa saja layanin. Iya, namanya tamu semua dilayanin. Tapi- Diminta itu, minta itu dilayanin. Bos, boleh saya bicara sebentar? Boleh. Ini, Bi. Kalau seandainya Ribut-ribut aja. anak Ya, buah begini, bos ini Epi. saya akan jadi istri, bagaimana? Epi, Bisa kan? No, no. aku cinta sebetulnya kepada kamu. No, no. Aku Apa? Cinta. Cinta. Epi sayang, Kenapa Pak Bos? Jangan selalu merangkap. Kenapa? Tidak diperbolehkan di restoran begini. Habis begitu si Epi mau ditembak. Kacau, kacau balik kalau di Lah hilang ngomong. Kong. Iya, bego kamu yang dipanggil engkong. Lah ngomong kecuali. Emang kacau balik lu, kacau balik gua. Orang mah kecuali. Ini warung ini gua yang punya. Tapi kacau walinya. Ya, biarin tuh Bang kacau atuh jadi peributan jadi apa-apa lah. Udah. Kali kalian jangan lama-lama. Pulang. Kenapa? Lo sama sama Epi? Sekali lagi. Mau mati di sini. Mau mati di sini. Oke deh kalau begitu. Pulang. Lu, tudung gua ketinggalan. Tudung ini. Jadi koboi pikun lu. Bang, bayar dulu. Gampang tadi. Ketahuan emang kacang rawan digerakkan. Jangan bikin kacau di bar gua. Enggak, ini saya sebetulnya istri saya nggak tahu. Ini yang bawa-bawa. Gua kan ini pacar saya. Dia ngalesin. Mau nggak mau saya kan istilahnya kan dia nggak gimana? Ini kenapa jangan ribut? Epi sayang. Kenapa Pak Bos? Masuk. Masuk. Epi, sini saya. Koboi cengeng. Kan lu jelek-jelek punya bini. Nih bini lu. Karena jelek jangan dihitung. Kalau jelek bilangin. Iya lu namanya koboi tua, koboi kolot udah punya bini. Jangan pakai pacaran sama pelayan gua dong. Emang kenapa? Nggak boleh. Udah punya bini. Lah, bini kan dia. Iya. Saya nggak belum ini. Buat saya belum punya bini. Nggak bisa. Kenapa? Lu punya bini. Hah. Boleh biar rukun sama bini kita. Ya. Jangan pacaran di mana-mana. Epi sayang. Ya, elah. Kenapa Pak Bos? Besok kita Singapura. Wah, ngomong bletetan aja. Singapura. Singapura. Kalau nggak bisa ngomong jangan ngomong. Orang Singapura Singapura. Nggak apa-apa namanya juga. Kita kebanyakan lewat. duit. Kita lewat ke kuntilanak. Kuntilanak. Kuntilanak, blok kulon gandaruwo. Yang Kuntilanak yang kali. di balik papan. Oh ilah, empon tianak. Kita pergi ke sono. Ya. Colok. Oh, jadi ini pacarnya Bos. Bukan pacar, ini namanya anak buah Anak saya. buahnya. Pelayan. Ya, Jadi tapi saya yang sudah punya istri tidak boleh ganggu. Tidak boleh ganggu. Ya nggak apa-apa, tapi warung tutup. Tapi tadi ngaku jadi nggak punya istri. Kalau saya nggak punya. Emang warung siapa? Ini buah saya. Tunggu dulu. Emang ini warung siapa? Warung siapa? Warung lu? Ini dulu. Gue mah kalau mau nutup. Lu mau bayar? Gue ngutang. Nah, coba. Jangan sampai gua buang anuan lu. Pokoknya sekarang begini dah. Kalau emang ini istri saya harus kembali. Iya. Saya kembali aja deh. Saya minta maaf deh, Bibi ya. Iya. Ini kembali ya. Jadi saya. Sekarang begini. Hah. Kan lu demen sama dia. Iya. Lu? Ya demen. Tuh anak-anak.